Буьйсанна болу кхетам лакхара Ӏалашо хӀун ю аьлча, адам Делан динна а, цуьнан шарӀана а тӀаьхьадазар ду. Цхьана АллахӀан лай а хилла, Далла шена тӀедехкина белхаш кхочушдеш, цо шена хьарам динчух генавалар ду. Цу лакхара Ӏалашо бохучун доцца маьӀна ду хӀара. Лакхара Ӏалашо хьо АллахӀан лай хилар ду. Цундела цо хьайга омар дича, ницкъ ма-кхоччу тасало хьо цунах, цо хьайна цхьаъ ца магийча, ницкъ ма-кхоччу генаволу цунах. Лакхара кхетам бохучу дешан уггар кхоччуш, дуьззина долу маьӀна ду иза. Ткъа ойла иштта лакхара ерг цхьаьнгге а эшалур вац, я гӀелвалур вац. Мелхо а цо дехнарг АллахӀа лур ду цунна. Делахь и хуьлуш дац къахьегарца бен. Юха-юха а хьоьгуш, кӀадлуш къахьегарца бен ца кхачало цу лаккхарчу Ӏалашоне. Ткъа лакхара Ӏалашоне кхача луучун Ӏадатех хӀун ду аьлча, шен даьхни сагӀина далар ду, нахана шен хан дӀаялар ду, церан гӀуллакхе хьожуш, нехан сакхташ тергал ца дар ду, цомгуш волчун дарба лахар ду, миска стагана кхача балар ду. Боберашна Ӏуналла деш уьш Ӏалашбар ду. Цунах олу лаккхара Ӏалашо. Ткъа нах карабо хьуна, шай-шайн хӀусамашкахь шайн доьзалех, шайн даьхнех пайда оьцуш. Ткъа ша даггара лелаш волу, шен кхетам, къинхьегам, Ӏалашо лакхара ерг, цхьа кӀеззиг бен наб еш хир вац, я кӀеззиг бен садоӀуш хир вац. Цуьнан даьхни, цуьнан хан, цуьнан дарж дерриге а АллахӀана, бусалбанехана дуьхьа а хуьлу. Иза бу лакхара кхетам. Нагахь вай и лакхара кхетам болуш волчун Ӏалашо юьззина муха хила еза хаа лууш делахь, цуьнан уггара а хаза масал адамийн эла волчу Мухьаммадехь ду-кх, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. И дерриге а доцца аьлча, кху аят кӀел догӀу. Вай Дала боху: «Баккъала а тӀех хаза масал дара шуна АллахӀан элчанехь, шух АллахӀе а, эхартан дийне а сатуьйсуш волчун, дуккха а АллахӀ хьехош волчунна а».